guys, welcome back to Pes Channel. Hari ini aku akan membuat slime dari Insto tanpa slime activator. Oke, kalau kalian mau tahu bahan-bahannya apa, let's get started. Bahan-bahannya adalah glue. Kalian bisa pakai Povina atau lem lainnya. Harus lem cair ya, nggak boleh lem kayak Fox gitu, nggak boleh, nggak bisa, nanti nggak berhasil. Biore, bisa pakai sabun cair apa aja. Warna makanan, kalau aku pakai hijau muda ya, kalian bisa pakai warna apa aja. Insto. Oke, alat-alat yang kalian butuhkan adalah seperti itu, pengaduk dan mangkuk. Oke, kalau kalian mau tahu cara buatnya, let's get started. Oke, pertama-tama yang kalian masukkan adalah lemnya dulu. Oke, dikit aja ya. Pakai dikit. Itu agak banyak ya, soalnya nanti warnanya mungkin agak banyak. Dah segini cukup ya guys. Nah, kedua, warna makanan. Ini aku resepnya bukan asal aku sendiri ya, ini aku lihat dari YouTube. Nah, oke guys, segini cukup. Dan selanjutnya adalah kita aduk dulu pakai pengaduk sampai warna yang kamu suka merata. Kayaknya lemnya aku kurang ya, soalnya warnanya jadi hijau tua. Nah udah ya, lemnya tinggal dikit, aduk lagi. Nah ini jadi hijau muda ya. Nah kayak gini ya guys. Kayak gini. Oke, sekarang waktunya kita kasih instonya 5 tetes ya guys. 1, 2, 3, 4, 5. Terus kita aduk sampai merata. Ini masih cair ya guys. Dah, sekarang tambahin biorenya dikit aja. Nah segini ya guys, aku pakainya segini ya. Biorenya ini tuh setakaran dengan lemnya. Kalau lemnya banyak, biorenya agak banyak. Kalau lemnya dikit, ya biorenya juga agak dikit. Oke, kita aduk lagi guys sampai merata ya. Ini udah mengental dan langsung jadi tuh kan guys teksturnya. Ini kita aduk sampai warnanya maksudnya sampai tempatnya bersih. Ini tempatnya udah agak bersih ya guys, ini udah agak lengket. Kita tinggal kasihin baby oil. Aku cuma pakai 2 tetes ya, soalnya ini nggak agak lengket gitu. Udah cukup. Kita aduk lagi, kita aduk. Pokoknya sampai tempatnya itu. Nah ini udah ya guys ya, jadi hasilnya kayak gini. Nih bagus hasilnya ya. Ini tuh mirip Rally Slime.
Ya pemirsa, ya udah gitu aja video aku kali